ajé tilé ńlá. Ọdún ajé ilé Ifẹ̀, ibi tó dùn mọ́ ìṣẹ̀ṣe tí mo wà o. Ọdún ajé ilé Ifẹ̀, ọdún ajé ilé ńlá. Ọ̀jájá fìdí pọ̀tẹ́ mọ́lẹ̀ ẹ kú ọdún ọba ẹni tán ẹni ọlá ẹni yìí ọ̀nìyàn wuyì ẹ kú ọdún. A kì í lépa ibi káríre ẹni bá lépa bí sí ọ̀ àṣírà rẹ̀ sórí ẹ̀rù tákìtàn bá ti rù orí ara rẹ̀ ni yóò fi gbé bá mi ẹ kú ọdún ọdún ajé. Ọdún ajé ilé Ifẹ̀, ibi tó dùn mọ́ ìṣẹ̀ṣe tí mo wà o. Ọdún ajé tilé Ifẹ̀. ọdún ajé ilé ńlá. Ìfẹ́ òye níbi ojúmọ́ tí ń mọ́ wá àbúrò tẹ́ni ọmọ olúfẹ́ ọ̀ọ́ni o ọmọ wa ti ń lù kí fọ́ba ọ̀ọ́ni ẹ̀rù jẹjẹ ọmọ olúfẹ́ òye ojú rábẹ́sà ọmọjú tó lé gẹ́ngẹ́ n ó rìn lọ́wọ́ n ó rìn lọ ìlà kòkó ọmọ lọ́wọ́ ẹ̀dùn àkókò rẹ̀ kòròkòrò tí ń bẹ nífẹ̀ẹ́ a kì í dúró kí wà nífẹ̀ẹ́ ọ̀ọ́ni a kì í bẹ̀rẹ̀ kí wà nífẹ̀ẹ́ òye a kì í dọ̀bálẹ̀ kí wà nífẹ̀ẹ́ òǹtẹ́ni bó o dúró kí wà nífẹ̀ẹ́ òǹtábẹ́rẹ́ ojú péńté la fi ń worú wọn ẹ̀bọ̀ra burúkú ní ń parú wọn jẹ ewu wẹ̀mí wọn ò wẹ́ṣẹ́ ewu wẹ̀mí wọn ò wẹ́ kẹ̀kẹ́ ewu wẹ̀mí kò wẹ̀mí ní adé fi ń gún gẹ̀ǹgẹ̀ lórí bàbá tó bí yín lọ́mọ ọmọ òjò polongo wúwo ọmọ òjò tápẹ̀tẹ̀ àkọlà má ṣẹ̀jẹ̀ onígbòǹgbòǹnà tó déra rẹ̀ lábà pínpínpín ọmọ àtẹ ní òjò ọmọ orí ni wọ́n wẹ̀ ń wo wẹ́ṣẹ́ ọrùn ni wọ́n wẹ̀ ń wo wẹ́ kẹ̀kẹ́ adé orí rẹ̀ ò lóye adé ńláńlá ládé bàbá tó bí yín lọ́mọ ọmọ olódò kan tẹ́rẹ́rẹ́ ọmọ olódò kan tàràrà odò tó ṣàn wéréké wéréké ó dẹ́yìn kùlé ọ̀ṣunlẹ̀ ó já bàtà ó dẹ́yìn kùlé adéláwẹ̀ ó dògún oníkẹ́kẹ́ ò gbọ́dọ̀ gùn alábàjá ò gbọ́dọ̀ gbẹ ìran níṣòro tó gbónílà nínú jẹ́ ni yóò mú odò náà gbẹ àṣẹ mẹ́rìndínlógún lolúfẹ́ ń kàn ẹ̀sán inú èje òde tí mo bá torí oníkákẹ́ kú wọ́n á máa wí pé ikú arẹwà ló kókó èmi onítorí onípèrèsé kú onípèrèsé abìlà mẹ́rìndínlógún onípèrèsé abìlà lòdìdó ẹrúkẹrú abìlà lálẹ́nu gàmbàrí onílà àyàgbá àbúrò tẹ́ni olúfẹ́ nílà fún ọba lónìí ṣẹ́ṣẹ́ fún bàbá wa àdìmúlà wọn á la páládó ènìyàn apáládó ènìyàn káfárí apá kan dápá kan sí ẹ̀bùn ojoojúmọ́ ní múlẹ̀ bàbá wa sún mi lọ ẹ̀yin lọ́mọ onífìtílà rẹ́bẹ́tẹ́ iná ò gbọ́dọ̀ kú níbẹ̀ tọ̀sán tòru ibẹ̀ ni bàbá yìí ti ń gbé káwó ẹ̀yọ ohun mẹ́sàn-án ló buyì fọ́ mi o ṣẹ̀ṣẹ̀ fún buyì fọ́ mi ìkúnlẹ̀ ràmùràmù ó buyì fọ́ mi aṣọ funfun nigínigí ó buyì fọ́ mi èèpà òrìṣà ó buyì fọ́ mi ìyan rúgúdú ó buyì fọ́ mi àjà ó buyì fọ́ mi ìlàrí buyì fọ́ mi obì ìfin obì ipa ó buyì fọ́ mi adìyẹ funfun gàgàrà ó buyì fọ́ mi ọba adéyẹyẹ ògúnwùsì ọ̀jájá fìdípọ̀tẹ́ mọ́lẹ̀ ọ̀ọ́ni òtítì kílẹ̀ mílẹ̀ ẹ̀rù jẹjẹ àwọ̀lú mi títì jìngbìnjìngbìn bí àtẹ ìlẹ̀kẹ̀ olórí adé gbogbo.
tẹ̀ mọ́lẹ̀. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Bámi fún adé ará Ìlàwẹ̀. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Ọmọ òòṣà kan òòṣà kan. Ọ̀jájá ṣe Ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Tí ń bẹ ní pẹ̀kú òpópó ilé. Ọ̀jájá Àṣẹ Ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Tí ṣẹ̀ṣẹ̀ fún rẹ̀ ń wọlé gẹ́rẹ́gẹ́. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Àbúrò tẹ́ni ọmọ Olúfẹ́ o. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Ọmọ Olúfẹ́ àbúrè. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Kábíyèsí olówó oríṣìlẹ̀kùn ọlá Naomi. Ọ̀jájá ṣe Ṣé Ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Bàbá Tádé ní káwọ́ o. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Wá pìtàn rere ìtàn ayọ̀. Ọ̀jájá. Ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Ìbà fún gbogbo ládéládé ilẹ̀ Yorùbá. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Mo ṣèbà ẹ̀jẹ̀ ojú mi ṣe. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Àbòyún ilé abíwẹ́rẹ́. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Àgbọ̀n àtọwọ́ alábòsùn. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Ọba aládé Tóyìnbó Déjì tilẹ̀ Àkúrẹ́ ní nkí ọ. Ọ̀jájá ṣe ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Ní aṣọ́júmọ́dún ní ìṣàwó aṣọ́júmọ́dún. Ìṣàmọ́dún o. Ọ̀jájá. Olórí Ajíbọ́bà rẹ̀ Déjì kí ọ. Ùgbà Màdé borí Olúbakà tí ọ̀kà ní ìmúká kíyan. Ìyálájé ọmọ tọ̀ṣọ́ ti Canada.